Di masjid nih biasanya kan jam-jam segini udah ada yang tutup baca tarhim atau apa ya kan? Bapaknya lagi pergi, ya makanya kurang kedengeran. Pantesin. Pantesan. Maksud saya itu namanya orang udah deket-deket muka kan lemes ya kan? Iya. Ini takutnya nih kunci nggak ada, kunci masjid nih ntar nggak ada yang ajan lagi. Ya me bapaknya juga dibawa. Apanya? Ya Allah. Kuncinya. Berarti saya mesti ngambil kunci, Kunci STNK BPKB. Udah enak nih kalau tinggal bawa begini. Aduh, Wah, lu ngapain? Tikar gua mau bawa. Orang lagi tidur. Lu tidur kenapa gegulung? Ah, lu sih. Macam-macam gimana? Abang yang macam-macam. Ya, lu nggak bilang. Saya kepompong, saya digini-giniin. Buat buka bersama nih, Jung. Iya, saya tahu. Ya iya, Bang, bisa diginiin lagi. Tarik aja pas sayanya, Bang. Iya. Ya, tarik gitu. Dikeluarin bisa kan. Nggak bisa dipelintir-pelintir sono lagi. Lah gua mana tahu tadi di jalan. Lu mana tahu, lihat-lihat dulu makanya. Ini mau bukaan musola apa di sini? Di sini aja. Apa-apa? Udah nggak apa-apa. Apa mau rekaman nih? Gua belum amat. Rekaman ngapain, nyanyi? Nyanyi. Udah album yang ke-6. Anak-anak udah tahu kalau di sini? Tahu deh, udah dikasih kabar tadi. Tadi? Iya, tadi. Udah duduk deh. Udah, begini aja. Hah? Lu gede ambak sih nih. Ya gimana kagak gede ambak, orang lagi tidur. Kagak tahu. Digulung-gulung kayak begitu udah kayak pastel. Gua kagak tahu. Ya kalau tahu masul nggak bakalan gua gulung. Kan bisa dari depan lihat dulu, digini-giniin dulu. Kalau orang mau ngangkat tikar dikebat dulu, Bang. Kebat apaan di sini mah bersih. Rumah gue. Wah, orang lagi tidur. Ini rumah saya, Neng. Bagus kan? Oh ya, kenalkan. Ini tukang kebun rumah saya. Kadang-kadang suka jualan di depan sana. Oh, nah kalau yang kecil ini nih, anak jalanan. Kesian, bapak sama ibunya kagak ada. Iya dong. Apaan? Apaan lu, Mat? Sini lu. Ngomong apaan lu depan orang begitu? Ini rumah siapa? Hah? Rumah siapa? Rumah abang. Rumah gua lu, Mat. Apaan? Enggak deh, ini rumah saya. Kang kebun, kang kebun. Lu nyamuk kebun. Apaan begitu? Beneran lu. Duduk sini. Mau ikut buka? Nggak bawa apa-apaan lu, kalau buka nggak pernah bawa apa-apaan. Iya, kadang-kadang begitu, Bang. Paling males lu. Paling cules mah orangnya. Oh, cules, gitu. Nggak mau ngapa bawa apa-apa. Taruh, Neng, dirapin dulu. Neng, taruh, Neng, dirapin dulu, Neng. Biar enak duduknya. Lu ngapain tidur situ? Jangan tidur. Riben kain. Dia agak kesiniin. Agak kesini. Mat, lu yang bener, Mat. Ya. Malu. Kenapa gupak di situ lu? Udah. Tuh. Tarikan dikit. Lagi. Minum apa, Neng? Terus. Teh. Up. Assalamualaikum. Ya. Teh manis. Pak Ustadz. Udah pada siap nih. Iya. Sendal dulu ah. Lagi dipotongin baloknya, Pak Ustadz. Apa? Kok baloknya? Kok balok? Apa? Makanan gitu, kue. Kok balok sih? Kue. Hah? Kue. Iya. Kue balok namanya. Bentar lagi nih. Lagi bedung. Bisa diundur. Oh, bisa diundur? Gimana orang pengen cepet-cepet, Bang? Ya kalau lain buka itu kan sunnahnya takjil, iftar. Artinya apa? Menyegerakan berbuka. Oh, kalau udah waktunya harus tuh. Kalau udah ada waktunya, masa ditakjil? Kalau takjil pakai ain artinya disegerakan. Kalau takjil pakai alif, pakai hamzah artinya di makanan buka, ditunda atau diundur. Kan suka ada orang mau kemana beli takjil. Nah, iya, itu maksudnya takjil itu artinya makanan untuk menyegerakan berbuka. Oh. Oh, itu ada pahalanya sendiri. Oh, begitu? Iya. Berarti punya kesenangan sendirinya ya? Kalau nyaur diperlambat. Nah, Katanya. Iya. Makanya saya jam 7, jam 8 berdua. Iya emang begitu ya Pak Ustadz. Itu namanya mindo, Bang. Mindo apa Mindo? Oh, merek kaos kaki. Makan pagi-pagi sarapan. Lah iya diperlambat tanya dong. Maksudnya takhir sahur. Hah? Artinya diakhirin sampai menjelang waktu subuh. Oh. Kan? Lah kalau sahur jam 7, jam 8. Itu udah kelewatan. Aneh nggak tidur nggak kelewatan. Makannya maksudnya Pak. Iya, ajannya jam berapa subuh? Kalau jam 7 udah duha. Sebenarnya patokan imsak di Saudi ada nggak Pak Ustadz? Ya kalau batasan waktu imsak itu subuh. Sebenarnya subuh. Subuh. Kalau di kita kan kurang 10. Ah, waktu itu. imsak telah tiba. Kan suka digituin tuh di Di mana? di Karang Taruna. Gimana? Masjid. Masjid atau musola? Salah. Aku kehujanan. Eh? Di tengah Alah, alah. dulu. Nih, pesanan Bang Adul nih. Pesanan saya ini buat buka. Pantes lo tidur mulu. Makanannya kungkang Ustaz. Kangkung. Kangkung. Ya nggak Oseng-oseng. apa-apa. Nggak apa-apa. Apapun mesti kita syukuri. Walaupun kayaknya kalau buka kurang cocok gitu kan. Iya. Ya mestinya kan yang manis-manis. Ini kangkung pakai cabe. Iya kan? Ini cabenya barisnya rapi banget tuh. Iya. Enggak, ini pesanan saya, dagangan saya kagak laku. Seginin aja udah. Oh, tapi ini bagus. Bagusnya apa? Dia mau makan apa aja yang dimasak sama istrinya. Nggak pernah komplain kan ente? Istri Pak Ustadz. Bukan, bukan. Bukan. Jangan deh, pajangan. Gimana maksudnya? Saya deket dia jadi salah ngomong. Emang begitu emang dia gini. Aduh. Enggak, nggak apa-apa. Ini Ustadz yang dipegang udah wudhu. Iya. Ini orang paling soleh ini. Kenapa? Di masjid nggak keluar-keluar. Oh, koncil nih bapaknya. Bapaknya kan robot. Saya mau nyampein, Oh, marbot. Robot. mau nyampein dikit nih menjelang buka, Dul. Iya, iya. Dul. Tambah lapar aja kalau hujan begini nih, Pak Ustadz. Iya. Iya. Jadi menjelang buka, yang pertama, ente tuh tadi siang pada ngantuk sebetulnya bukan masalah kangkung aja. Oh, Itu masalah budaya emang. budaya. Iya, itu yang pertama. Yang kedua, salah persepsi terhadap tidurnya orang puasa itu ibadah. Mestinya maknai positif dong. Oh. Iya kan? Nah kalau tidurnya aja punya nilai, apalagi kalau kita bekerja. Itu. Apalagi kalau kita baca Quran. Ah. Apalagi kalau kita zikir. Ah. Apalagi kita gunakan untuk hal-hal yang baik. Gitu. Dan makanan apapun nih dari Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam nih ya. Jadi Rasulullah itu ma'abar Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam atau aman qattun. Rasulullah nggak pernah menghina makanan. Oh. Misalnya, ya ini sih bikin ngantuk deh nih. Enggak. Ini sih bikin pules dah. Nah. Makan ubi, wah ini bikin ini nih. Bisa perang-perangan nih habis terawih misalnya. Jangan. Ma'aba Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ta'aman qattun. Rasulullah nggak pernah menghina. In istahahu akalahu wa in karihahu tarakahu. Kalau Nabi suka sama makanan itu dimakan sama Nabi. Tapi kalau nggak disukai sama Nabi, udah dia nggak pakai ngomong, nggak pakai mencela, nggak pakai menghina, udah aja. Didiemin. Didiemin, nggak Nabi ambil, nggak Nabi makan, nggak Nabi nikmati. Begitu, nggak usah pakai ngomong. Wah, ini kangkung loyon. Enggak, enggak begitu. Saya kalau disuguhin ya Pak Ustadz, makanan banyak nih. Iya. Saya nggak sentuh Pak Ustadz. Loh, kok nggak? Makanan burung. Iya. Ya jangan kalau makanan burung, ya kan? Ya makanan manusia maksudnya. Iya. Gitu, ya kan? Iya. Mat tuh jangan ikut buka, Mat. Kenapa emang? Makanan manusia kan nanti. Tahu, perhatiin aja. Cuman nih, cuman kayaknya nggak boleh tuh. Cuman. Kenapa? Kuman. Cuman itu cuman. Beda, ya kan? Saya kayaknya Nah nih. Di masjid nih biasanya kan jam-jam segini udah ada yang tutup baca tarhim atau apa ya kan? Bapaknya lagi pergi, ya makanya kurang kedengeran. Wah, pantesin. Pantesan. Maksud saya itu namanya orang udah deket-deket muka kan lemes ya kan? Iya. Itu Takutnya nih kunci nggak ada, kunci masjid nih ntar nggak ada yang ajan lagi. Ya me bapaknya juga dibawa. Apanya? Ya Allah. Kuncinya. Berarti saya mesti ngambil kunci Kunci STNK BPKB. Musola. Musola. Berarti saya ambil kuncinya dulu ya. Ya udah. Ya? Pak Ustadz mau kangkungnya setengah? Boleh, ntar siapin aja saya makan ntar Iya, insya Allah. saya siapin deh. Habis terawih. Baca itu dulu di masjid. Iya, habis terawih nih saya. Baru lapar. Saya ini kan termasuk kangkungers. Oh. Iya. Penggemar kangkung. Orang yang hobi kangkung namanya kangkungers. Kangkungers. Iya. Iya. Kalau yang hobi bayam, Bayamers. Bayamers. Iya. yang hobi ubi, Ubi mas. Iya. ubirs. Gitu. Iya, ubir. Yaudah ya. Iya. Ini kunci serep kan cadangannya cuma di rumah saya doang. Iya. Iya betul. Kalau acan dari luar kan nggak enak. Nggak enak. Masa mic-nya dipanggil. Iya, nggak enak. Iya. Saya juga. Iya. Kadang-kadang. Ya. Udah, sisain apa sisaan nih? Sisain. Sisain. Yuk. Pak Ustadz, ngambil kunci cadangan. Iya. Salam nih pelatihnya. Saya satu bangku tuh. Bukan pemain cadangan, kunci. Oh, kunci. Ya? Duplikat. Iya. Ya, Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Ini Bang Adul ntar jangan banyak-banyak sisain Pak Ustadz tadi saya udah janji. Iya, sisain. Di rumah sih masih ada sih di panci dikit lagi. Masih? Iya. Panci apa penggorengan? Ada penggorengan deh. Gorengan. Ngapain digeser-geser orang belum buka. Belum waktunya mata lu udah. Matiin aja. Tar. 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 Moga-moga kisah tadi bisa berikan solusi, menghibur hati. Bareng Komeng juga Adul, serta ada Ustadz Suki juga.